Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Урама тухмасӑр сасӑлама пулать. Электронлӑ майпа сасӑлассипе Чӑваш Ен 88 регионтан улттӑмӗш вырӑнта. Салтаксем асра чухне вӗсем вилӗмсӗр. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ паллӑ мар салтак кунӗ. Вӑрманти ешӗл чӑрӑша киле вырнаҫтарсан тутлӑ шӑршӑ тӑрать. Анчах йывӑҫ касатӑн, штраф тӳлетӗн. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Сӗнтӗрвӑрринче 375 ачана йышӑнма пултаракан шкул уҫрӗҫ. Прокуратура тата синкерлӗ лару-тӑру министерстви тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн пушар хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе чӑрмавсем пуррине палӑртнӑ. Ҫавна май ку шкулти ачасем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Хальлӗхе килте пӗлӳ пухасси раштавӑн саккӑрмӗшӗччен пулать тесе палӑртнӑ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тӗп ыйтусене пӑхса тухиччен малтан ҫакна ҫӗклерӗҫ. Сӗнтӗрвӑрринчи пӗлӳ ҫурчӗ ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарасси федераци проекчӗ пулӑшнипе республикӑра уҫӑлнӑ пӗрремӗш шкул. Ӑна 2022 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑл хӑйӗн алӑкӗсене уҫрӗ. Ӑна хута яма 300 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ пулнӑ. Нухрата вӑхӑтлӑ уйӑрнӑ. Ҫитменлӗхсем пуррине палӑртнӑ, анчах вӗсене пӗтерессипе нимӗн те туман. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи пуҫлӑхсем вырӑнтан та тапранман. Ҫавна май паян ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ умӗнче йывӑрлӑхсем, дистанци мелӗпе пӗлӳ илмелле. Ку енпе тишкерӳ ирттерӗпӗр. Яваплисене кӗске вӑхӑтра тӗрӗслев йӗркелесе кӑтартусене пӗлтерме ыйтатӑп, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кун хыҫҫӑн кирлӗ йышӑну пулӗ. Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2024 ҫул ҫынсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Ҫӗршывӑн ҫӗнӗ президенчӗ кам пулассине шӑпах халӑх палӑртӗ. Чӑваш Ене Раҫҫейри тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Евгений Шевченко ҫитнӗ. Вӑл регион ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен пурнӑҫпа пӗр тан утать. Цифра технологийӗ аталанса пынӑ май вӑл нумай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Сасӑлава каяймасан килех килеҫҫӗ. Суйлав вырӑнӗ пачах та пулмасан ятарлӑ машина ҫитет. Ҫавӑн пекех электронлӑ мелпе те хӑвӑн шухӑшна палӑртма пулать. Сӑмах май, виҫҫӗмӗш мелпе пирӗн республикӑра тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Нумаях пулмасть ҫӗршывра хатӗрленӳ суйлавне ирттернӗ. Пирӗн республикӑра дистанци мелӗпе 65 пин ытла ҫын сасӑ пама ҫырӑннӑ. Вӗсенчен 83 проценчӗ хӑйсен шухӑшне палӑртнӑ. Чӑваш Ен ҫӗршывӗпе электронлӑ майпа сасӑлассипе 88 регионтан улттӑмӗш вырӑнта, палӑртрӗ Раҫҫейри тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Евгений Шевченко. Ку сасӑлава Мускав хули хутшӑнманнине палӑртмалла. Пӗрне-пӗри хисеплесе, историне шута илсе, малалла тинкерсе. Раҫҫейпе Венгри хутшӑнусене шӑпах ҫапла йӗркелеҫҫӗ. Ют патшалӑх ҫӗршыври регионсемпе те ҫыхӑнӑва ҫирӗплетесшӗн. Хусан хулинчи Венгри тӗп консулӗ Сергей Сюч Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа Шупашкарта тӗл пулчӗҫ. Вӗсем экономика, ял хуҫалӑх, аслӑ пӗлӳ, культура тытӑмӗсене аталантарма палӑртаҫҫӗ. Венгрин тӗп консульстви Хусанта 2015-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Ҫулталӑк ытла ӑна Сергей Сюч ертсе пырать. Консульство округне Тутар, Пушкӑрт, Мари, Мордва, Удмурт, Чӑваш республикисем, Самар, Чӗмпӗр, Киров, Оренбург облаҫӗсем кӗреҫҫӗ. Венгрин тӗп консулӗ Сергей Сюч кашни регионпа ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантарма ӑнтӑлать. Чӑваш Енпе Венгрин суту-илӳпе экономика хутшӑнӑвӗ ҫирӗпленет. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан ку кӑтарту 19 процент ӳснӗ. Венгрипе Чӑваш Республики иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенчен тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарпа Эгер тӑванлашнӑ хуласем. Тӗп хулара Венгрипе ҫыхӑннӑ урамсем те пур. Хевеш, Матезалка тата Эгер бульварӗ. Венгри Европӑри ҫӗршывсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Раҫҫей хирӗҫ чарусем кӗртнине вӑл ырламасть. Венгрири пӗр предприяти те Раҫҫейрен кайман. Вӗсем ахӑртнех малалла та пӗрле ӗҫлесшӗн. Алексей Зотиков, Сергей Качинский, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пуласлӑх ҫинчен маларах шутласа хумалла. Ҫакна влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем те тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. 2024 ҫулта Чӑваш Республикинчи агропромышленноҫ комплексӗпе ялсене аталантарасси ҫине миҫе тенкӗ каяссине палӑртнӑ. Ҫитес ҫулталӑкра Чӑваш Ен 90 миллиард тенке яхӑн тупӑш тӑвасшӑн. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫакӑ 12 процента яхӑн нумайрах. Палӑртнӑ укҫаран 3 миллиард та 400 миллион тенкӗ 2024-мӗш ҫулта республикӑри ял хуҫалӑхпа агропромышленноҫ комплексне аталантарма кайӗ. Вӗсенчен 900 миллион тенкӗ патшалӑх пулӑшӑвӗ пулӗ. Укҫан чи пысӑк пайӗпе ял хуҫалӑхра усӑ куракан техникӑпа хатӗрсем туянӗҫ. 409 миллион тенкӗпе сӗтрен тӗрлӗ ҫимӗҫ тӑвӗҫ. Харпӑр хушма хуҫалӑхсене те пулӑшса тӑраҫҫӗ. Вӗсем валли уйӑрнӑ 225 миллион тенкӗ те ӗҫе кӗрӗ. Ӑратлӑ выльӑхран усси чылай. Вӗсене ӗрчетсен тупӑшӗ аван пулать. Ҫавӑнпа выльӑх-чӗрлӗхе ҫитӗнтерме 209 миллион тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Ял территорийӗсене те йӗркене кӗртеҫҫӗ. Вӗсенче хӑтлӑх тума 560 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫакна ятарлӑ проектсене пурнӑҫлама тата ял ипотекине те ярӗҫ. Кунсӑр пуҫне ҫак укҫапа Чӑваш Енре ҫуртсем те хӑпартӗҫ. Ҫитес ҫул тӑкакӗ вара мӗн чул пулӗ-ши? Кӑна та пӑхса тухнӑ. Вӑл 91 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Ҫакӑ 2022-мӗш ҫултан 10 процента яхӑн ытларах пулӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Мускаври халӑх хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче Раҫҫей форум уҫӑлнӑранпа шӑп уйӑх ҫитрӗ. Аса илтеретпӗр, ӑна ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе йӗркелеҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче асӑннӑ куравра Чӑваш Республикин кунӗ иртрӗ. Уява халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Регионсен кунне палӑртнӑ чухне халиччен ҫавӑн чухлӗ ҫын хутшӑнманнине каларӗҫ эрнесерен иртекен канашлура. Чӑваш чӗлхи, чӑваш юрри, чӑваш кӗвви – пур ҫӗртре те чӑвашла. Раҫҫей тӗп хулинче Чӑваш Ен кунӗ. Мускаври халӑх хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсен куравне ытти регионта пурӑнакан чӑвашсем те чылаййӑн ҫитнӗ. Хӑнасене пурне те аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев тата мухтавлӑ дивизи командирӗ Василий Чапаев кӗтсе илеҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗсене тӗрлӗ ыйту параҫҫӗ. Вӗсен кашни ҫинех хурав пур. Девушки в мое время обычно носили простые и скромные наряды, состоящие из платьев или сарафанов, а также фартуков и головных уборов. Чӑваш Ен тивлет парнелет. Республика кунӗ ҫак чӗнӳпе иртрӗ. Куравра регионӑн историйӗпе, йӑли-йӗркипе паллашма май пулчӗ. Чӑваш Ен лапамӗ куракансене ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерчӗ. Эпир час-часах хамӑр вот кашни кунхи пурнӑҫра ҫакӑн пек хамӑр умра пур япаласене курмастпӑр. Ҫакӑнта выставкӑна килсен тепӗр чухне тӗлӗнен те тата хамӑр республикӑрах иккен питӗ кирлӗ, питӗ тӗлӗнмелле япаласем пуррине. Ҫавӑнпа та ҫӗршывре мӗн пуррине ҫакӑнта курни, паллах ӗнтӗ, вӑл хавхалантарать, мухтантарать тата ыранхи пурнӑҫа татах та хастартарах утма май парать тесе шутлатӑп эп. Республика кунӗнче чӑваш йӑли-йӗркисемпе йӗркеленӗ туй кӗрлеттерчӗ. Ҫураҫни, хӗр йӗрри, ашшӗ-амӑшӗ пехил панине тата ыттине кӑтартса пани куракансене халӑх историйӗн авӑрне путарчӗ. Килти сӑмаха урама илсе ан тухӑр, урамри сӑмаха киле илсе ан кӗрӗр. Хӑнасем пырсан хӑналамасӑр кӑларса ан ярӑр. Аҫу-аннӳне хисеплӗр. Куравра кашни регионӑн кунӗ пулӗ. Ку вӗсене хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарма май парать. Чӑваш Республики хӑйӗн кунне ҫӳллӗ шайра йӗркелерӗ. Форум вӗҫлениччен малалла та ҫавӑн евӗрех ӗҫлемелле палӑртрӗҫ ларура. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Редьков, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Фашизм урӑх пуҫне ан ҫӗклетӗр. Ҫак сӑмахсемпе Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Уплер ялӗнче Юрий юлташӗсемпе пӗрле ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнма шухӑшланӑ. 57 ҫулти ар ҫар ҫыннисене ҫыхӑнупа тивӗҫтерес енӗпе тӑрӑшать. Кану тапхӑрӗнче Юрий пирӗн ӗҫтешпе Юлия Адюкова репортерпа тӗл пулчӗ. Андриян Николаев космонавт тӑрӑхӗнче пурӑнакан Юрий пӗчӗкренех патриот пулса ӳснӗ. Совет тапхӑрӗнче ҫитӗннӗскер комсомол тата пионер юхӑмӗсенче тӑван тӑрӑха юратма тата ӑна хӳтӗлеме вӗреннӗ. Яшлӑх вӑхӑтӗнче вӑл Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче вара арҫын ҫар ретне тепӗр хут таврӑннӑ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнас шухӑш унӑн иртнӗ ҫулах пулнӑ. Раҫҫей ҫар халь питӗ вӑйлӑ. Пирӗн техника та питӗ нумай. Халь ҫӗнӗрен ҫӗнӗ техника пырса тӑрать. Эпир ҫыхӑну ятарлӑ машинӑсемпе хамӑр салтаксене, подразделенисене ҫыхӑнупа тивӗҫтеретпӗр. Ҫӗнтерӳ пирӗн енчех пулать, палӑртать Юрий. Салтаксем ӑна чӑваш тесе чӗннипе пӗлеҫҫӗ. Халӑхӑмӑрӑн наци вӑйӗ те, ентешсен хавхалантарӑвӗ те йывӑр вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗ пулнине калать ар. Эпир савӑнатпӑр питӗ. Кӗтепӗрсене вот нумай пулмасть пырса карӗҫ, ҫырусем пычӗҫ ачасенчен. Ну, вӑл пирӗн чуна тивет, пирӗн вот туйӑм ҫӗкленет. Эпир тата ытларах тӑрӑшас тепӗр, чтобы хӑвӑртрах ҫитерсе ҫӗнтерӳ каялла килес тесен. Ҫӗршыв тӗллевӗсене пурнӑҫлакан ҫар ҫыннисене патшалӑх та тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳрет. Укҫа-тенкӗ енчен те, ҫемье валли те ытти ҫӑмӑллӑх пур, ҫирӗплетет Юрий. Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ. Юрий та чунпа, чӗрепе килте салтаксене кӗтекенсене лӑпкӑрах пулма сӗнет. Эрне-эрнипех хӑш чухне ҫыхӑну пулмасть. Ун пек чухне вара вот ӗненес пать, шанас пать, что вӗсем чиперех, йӗркелех, что пулать, май килет, вӗсем ҫыхӑну ҫурӑн тухаҫҫӗ, пӗлтереҫҫӗ хӑйсем ҫинчен. Салтакӑн кӗҫӗн ывӑлӗ виҫҫӗмӗш класра вӗренет. Кану тапхӑрӗнче Юрий шкулта ывӑлӗпе пӗлӳ илекенсемпе тӗл пулу та ирттернӗ. Ҫитӗнекен ӑру тимлӗ итлени, ачасен патриотлӑх туйӑмӗ ҫуралнине тата палӑртнине калать вӑл. Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ паллӑ мар салтак кунӗ. Унӑн хушӑвне Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2014-мӗш ҫулта алӑ пуснӑ. Вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ ячӗсемсӗр паттӑр салтаксенчен кашнийӗшӗ мирлӗ тӳпешӗн ҫапӑҫнӑ. Вӗсем ӗмӗрлӗх асра. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче 300 ытла ҫамрӑк ӗмӗр сӳнмен ҫулӑм патӗнче пухӑнчӗҫ. Аллисенче чечексем, чунра хумхану. Шел пулин те тӑшмана аркатас тесе тӑрӑшнӑ нумай салтакӑн паянхи кун та вил тӑприйӗ ҫук, ячӗсем те паллӑ мар. Чӑваш Енри шырав отрячӗсем пархатарлӑ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Паттӑрсен кӗлеткисен пайӗсене ҫӗр чавса тупаҫҫӗ, ячӗсене палӑртса пытараҫҫӗ. Кунта килнисем ҫӗнтерӳ ҫывхартӑр тесе мӗн чуль ҫухату пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫакӑн пек акцисем питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп. Манӑн хамӑн та асатте вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Ҫакӑн пек акцисенче хутшӑнса эпир паттӑрлӑха ҫӗклетпӗр, мӑнаҫланатпӑр вӗсемпе. Вӗсен ячӗсем ӗмӗрлӗхех юлччӑр тесе эпир татах та тӑрӑшатпӑр. Ҫӗршыври кашни хуларах паллӑ мар салтака чыс туса палӑк лартнӑ. Салтаксем пирӗн асра чухне вӗсем вилӗмсӗр. Ҫӗр лаптӑкӗ вырӑнне – укҫа. Ҫак мелпе нумай ачаллӑ ҫемьесем усӑ курма пултараҫҫӗ. Йӗркене Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗ йышӑннӑ. Ҫӗнӗлӗхе Чӑваш Республикинчи нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ парасси ҫинчен саккунпа килӗшӳллӗн ҫирӗплетнӗ. Пӗрре паракан укҫана ҫӗр лаптӑкне тӳлевсӗр майпа тивӗҫес тесе отчетра тӑракан нумай ачаллӑ ҫемьесене параҫҫӗ. Сертификат виҫи 250 пин тенкӗпе танлашать. 2023 ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре 858 кил-йыш пурӑнмалли пӳлӗм кирлипе учетра тӑнӑ. Ҫемьесем ҫак меле суйласа илеҫҫӗ пулсан, вӗсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме республика хыснинчен 214 миллион тенкӗ ытла хушма тӑкак кирлӗ пулӗ. Вӗсенчен 100 миллион тенкине 2023 ҫулта пӑхса хунӑ пулнӑ. Юлия Адюкова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ачасем – пирӗн пуласлӑх. Донбасс ачисен федераци проекчӗ ҫӗршыври спорт министерстви пулӑшнипе пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫул Донецк Халӑх Республикинчи 500 ача Ярославль, Калуга, Мускав, Пенза, Тула, Свердловск облаҫӗсенче, Дагестан тата Ҫурҫӗр Осети-Алани республикисенче ӑмӑртусене хатӗрленнӗ. Кӑҫал Чӑваш Ен те ку акцие хутшӑнчӗ. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа Донбасс ачисем темиҫе хутчен те республикӑна килчӗҫ. Спортсменсен хатӗрленӗвне тунтикунсерен иртекен ларура тишкерчӗҫ. Ирӗклӗ майпа кӗрешесси, самбо, сӗтел ҫинчи теннис, баскетбол, волейбол, бокс. Донецк Халӑх Республикинчен килнӗ спортсменсем ҫак енсемпе Чӑваш Енре ӑсталӑха туптанӑ. Спортӑн ку тӗсӗсене ахальтен суйласа илмен. Республикӑра спорт тытӑмӗ аталанса пырать. Яш-кӗрӗм пысӑк кӑтартупа палӑрать. Кашни тапхӑрта 44 спортсмена тата тренерсене чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илнӗ. Кӑҫал пурӗ 150 спортсмен Шупашкарти лапамсенче ӑсталӑха туптанӑ. Унсӑр пуҫне ачасем валли культура программи те йӗркеленӗ. Чапаев музейӗ, Чӑваш наци музейӗ. музейӗ, Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ мемориал комплексӗ, Александр Невский ячӗллӗ мӑнастир тата ытти те. Ҫамрӑксем ик эрнере Чӑваш Енри нумай паллӑ вырӑна ҫитсе курнӑ. Паллах, вӑл е ку спорт тӗсӗпе юлташла турнирсем те йӗркеленӗ. Донецк Халӑх Республикине каялла каяс умӗн яланах правительство ҫуртӗнче ҫавра сӗтел тавра калаҫу пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра Донбасри ачасене хӑйсем патӗнче хатӗрленме кансӗртерех. Тупӑшусене вара хутшӑнмаллах. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Чӑваш Ене килни вӗсемшӗн уҫӑ сывлӑш сывланӑ пекех тесе палӑртаҫҫӗ кашни тӗл пулурах ҫамрӑксемпе тренерсем. Ачасем – пирӗн пуласлӑх, Донбасс ачисен федераци проекчӗ ҫитес ҫул та малалла тӑсӑлать. Ҫу уйӑхӗн 15-30-мӗшӗсенче Шупашкар каллех Донбасри ҫамрӑк спортсменсене йышӑнӗ. Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Ҫутӑсем ҫакаҫҫӗ, чӑрӑшсем лартаҫҫӗ. Лавккаран туянас вырӑнне вара хӑшӗсем вӑрмантан илсе килеҫҫӗ. Ку саккуна хирӗҫ кайни пулать. Чӑрӑш касакансене мӗн кӗтет-ши? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Вӑрманти ешӗл чӑрӑша вырнаҫтарсан тутлӑ шӑршӑ тӑрать тесе хӑйсене тӳрре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Йывӑҫа шеллемен ҫынсене явап тыттарасси те ӑнлануллӑ. Пур-пӗрех саккуна пӑсакансем тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене тытас тата ҫут ҫанталӑка упрас тӗллевпе республикӑри вӑрман хуралҫисем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ытларах ялсем таврашӗнче пурте усӑ куракан ҫулсем тата ҫутӑ йӗрӗсем патӗнче хураллӗҫ. 2022 ҫулта та вӑрманҫӑсем 300 тӗрӗслев ирттернӗ. Сӑтӑр тӑвакан та тупӑннӑ. Саккуна пӑсакан ҫын икӗ чӑрӑш касма хӑтланнӑ. Вӑрман хуралҫисемпе пӗрлех Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем те йӗркене пӑхӑнманскерсене сыхлаҫҫӗ, аса илтеретпӗр. Саккуна пӑсса чӑрӑш касакансен 5 пин тенке яхӑн штраф тӳлеме тивӗ, каснӑ йывӑҫа тавӑрма лекӗ. Сӑтӑр туни 5 пин тенкӗрен иртрӗ пулсан вара уголовлӑ яваплӑх тыттараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑрманҫӑсем лавккаран чӑрӑш туянма сӗнеҫҫӗ. Вӗсем те чӗрӗ евӗрех. Телее, темиҫе ҫул та тӑраҫҫӗ. Ҫав тери ешӗл йывӑҫ илӗртсен вара Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерстви ӗҫченӗсемпе ҫыхӑнмалла. Хӑш вӑрманлӑхра тата тӗрӗс мӗнле касмаллине пӗлтерӗҫ. Ҫакӑ законпа килӗшӳллӗн те пулӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулӑшатӑп. Чипер юлӑр.